Amezruy n tmeɣra ukermus ad yuɣal ɣer lesnin yezrin, imi ur nelli ara, ur newwiḍ ara ass-agi kan akka. Newweḍ acku dduklen ifadden yakan, dduklen iɣallen i wid iɛeddan, imḍebbren n taddart iɛeddan yakan, mkul yiwen s yisem-is. Le comité diɣen n taddart, mkul yiwen s yisem-is, mačči d yiwen ad t-id-nebder, acku d nutni, s ifadden-nsen, s tmuɣliwin-nsen, s lǧehd-nsen i nessaweḍ ar tezrigt-agi tis 10. Ass-agi, di ɣuct, 14 ɣuct 2024, nessaweḍ-d ɣer tezrigt tis 10, i wakken ad d-nini dagi merra iɛeggalen n taddart n Ssaḥel, iberraniyen, belli mazal tameɣra-agi ukermus ad tkemmel, u ad telḥu ar zdat, ad ilin imḍebbren i d-iteddun, ad ilin ilmeẓyen, tama ttekleɣ llan ilmeẓyen i yesɛan tamusni, i yesɛan lǧehd, i yesɛan lebɣi, i wakken ad nessiweḍ ɣer waṭas n tuzrigin deg ussan i d-iteddun. Tanemmirt imi d-tusam dagi di Buzgan, di Tizi Wezzu, di Mila, merra di tmurt n Lezzayer, s umata taddart n Ssaḥel, ad wen-d-nini anṣuf yis-wen, merḥba yis-wen, di rebɛa wussan-agi-nni. Ahil yeččur d amerkanti, s waṭas n leqdic adelsan. I weltma-tneɣ Meryem, kemm d yiwet n tɛeggalt n tdukli-agi tadelsant n taddart-agi n Ssaḥel. Walaɣ-kem tqeddceḍ nezzeh, tanemmirt-inem, tanemmirt i kra akk wid i kem-id-yettɛawanen, ama s leqrib, ama s lebɛid. Acu ara ɣ-d-tiniḍ, yeɛni, kemmi tikkelt-agi ɣef tmeɣra ukermus n ubrid-agi? Tanemmirt ula i keččini, a Dda Ǧaɛfer, i yettilin myal tikkelt di taddart-nneɣ, tettarraḍ-d i teɣri, s lferḥ d ameqqran nekkni i k-d-nsawal myal tikkelt. Ass-a, tella tulya tunṣibt n tmeɣra n lkermus dagi di taddart n Ssaḥel. Am akken i twalam, usan-aɣ-id si yal tama, ama si lwilaya n Tizi Uzzu, ama si lwilayat nniḍen, ama si Timimun, ama si Mila. Akka, ahat nekkni ad nessaweḍ idles-nneɣ i tmura nniḍen, nutni daɣenni ad ɣ-d-sseknen u ad ɣ-d-slemden idles-nsen. Tameɣra-agi ad tili i teɣzi n rebɛa wussan, d tameɣra, ncallah, ara iɛeddin di sser d liser. Nessaram ad tesɛeddim yid-neɣ lewqat igerrzen. Ad d-iniɣ ansuf u mreḥba s yal inebgi i d-yerzan ass-a ɣer taddart-nneɣ, myal tikkelt neldi tiwwura i myal yiwen i d-yettasen. Ad d-iniɣ, ncallah, ad tɛeddi di lehna, u ad ɣ-tessurfem kan ma yella-d kra n lexṣaṣ. U tanemmirt. Akka, iban-d leɛtab-nwen. Dans l'ensemble, ad d-nini lḥemdullah, ass-a i d-yella wass n tazwara, ad d-snemmreɣ yakk wid iqedcen, ad d-snemmreɣ ladɣa taseqqamut n taddart i yellan dima yid-neɣ, nettili dima seddaw leɛnaya n tseqqamut n taddart, u ad d-snemmreɣ daɣen l'APC de Bouzguène, la wilaya n Tizi Ouzou, la direction de la culture et des arts, nniɣ akk tanemmirt-nwen i wafud i ɣ-d-tettakem. U timlilit, ncallah, di tezrigin i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi. أقول لكم باسم قرية الساحل، باسم بوزقان، مرحبا بكم. الله يبارك فيك. فرحانين كثيرا بوجودكم معنا في قرية التي حرزت على المرتبة الأولى فيما يخص النظافة لعدة مرات. أتمنى أنكم نالت إعجابكم، ونال إعجابكم كل ما شاهدتموه من تقاليدنا ومن عاداتنا، والكثير لم تشاهدوه. الكلمة لكم الأخ الكريم. الأخ رشيد من ميلة، جمعية التواصل للسياحة والتنمية لولاية ميلة. جينا في إطار تبادل الثقافي والسياحي بين ولاية ميلة وتيزي وزو، طبعا تحت إشراف مديرية السياحة لولاية ميلة. في الحقيقة سعدنا بهذه الزيارة لهذه القرية، قرية الساحل أو هذا ال village، village الساحل، اللي vraiment c'est extraordinaire. أنا c'est pour la première fois que je découvre هذه التظاهرة رائعة، خاصة حول الكرموس هكذا. احنا نقولوا لها الهندي. ما يسمى عندكم الهندي. التين الشوكي. التين الشوكي والهندي. ايوا. أنا شخصيا انبهرت، انبهرت. نسمع أكرموس. OK، أكرموس. اليوم انبهرت بهذا الاحتفال، بهذه التظاهرة، هذه المشاركة الشعبية، كل الناس يعني معنيين، يحسوا باللي راهم معنيين بهذه التظاهرة. كل الناس فرحانين، كل الناس في سعادة كبيرة، في vraiment عيد، عيد، عيد كبير، عيد. والشيء الجميل اللي عجبني هو le discours أيضا، هو توحيد الجزائر، الكل على كلمة واحدة من أجل أن تكون الجزائر واحدة موحدة، الجزائر أيضا الرقي والاستقرار إن شاء الله. الشيء اللي عجبني أيضا هذه النظافة في هذا الحي، وأنت قلت لي باللي هذه القرية يعني حصلت على عدة جوائز في première place في النظافة. حقيقة شيء جميل جدا، نظافة كبيرة شاهدناها، وهذا ممتع، تعبر على تقاليد وعادات المنطقة. ما شاء الله، يعطيكم الصحة على كرم الضيافة أيضا. شكرا أخي الكريم. عندي كلمة أخ. نعم. حسين صديقي، رئيس جمعية تواصل للسياحة والتنمية لولاية ميلة. يعني كما قال الأخ رشيد نائب الرئيس، انبهرنا بما رأيناه هنا في قرية الساحل هذه، وانبهرنا كذلك منذ أن وضعنا أقدامنا في ولاية تيزي وزو. الكل يعني فرحان بوجودنا، والكل يرحب بنا، والكل يتمنى أن يرتشف قهوة معنا. وما لاحظناه هنا أنهم من يقول لك تعالى، تعالى لتأخذ صور معنا، عكس مناطق أخرى يقول لك لا، لا تصورنا أو لا تأخذ معنا صور. يعني عادات وتقاليد أننا نحترم. نعم، نعم. أي شخص. يعني فرحوا بنا، نعم، فرحوا بنا. نعم، فرحوا بنا. وإحنا بالمناسبة درنا اتصال الآن خفيف مع السيد رئيس بلدية بوزقان من أجل تبادل سياحي بين جمعيتنا، جمعية تواصل للسياحة والتنمية، يعني بالطبع تحت إشراف مديرية السياحة لولاية ميلة اللي كان لها الشرف باه يعني جينا معها في هذا الوفد في إطار التبادل السياحي بين ولاية ميلة وولاية تيزي وزو. وإن شاء الله رايحين نستقبلوا وفد من قرية الساحل في ولاية ميلة، يعني نتكفل به ويرى جميع المناطق السياحية كذلك الموجودة في ميلة. وإن شاء الله سنبرمج للجمعية، جمعية تواصل السياحة والتنمية، لحضور الاحتفال العام القادم، هذا الاحتفال إذا كنا من الأحياء إن شاء الله. إن شاء الله، إن شاء الله نكون أحياء. إن شاء الله. برافو. شكرا. شكرا لكم.